A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo daaih taux porv mengh Ging-Sou yiem nqa'haav laai naaiv buonv Hipv^lu Sou, yiem 13 zaang da'10 mingh taux 25 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv naaiv deix Ziouv nyei zien leiz oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, yie daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx bun muangx nyei mienh dauh dauh haih bieqc hnyouv taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv koi hnyouv bun ninh mbuo nyei hnyouv haih haiz Ziouv caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac. Dauh dauh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx fai maaih hnyouv oix hlo faaux yiem sienx fim, maaih hnyouv hoqc Ging-Sou, tov Ziouv korv-lienh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Fih hnangv nyei daux gaux weic ih hnoi yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh gunv jienv yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie gorngv nyei waac, porv nyei waac ziouc joux yiem Tin-Hungh daaih, dongh Tin-Hungh oix bun mienh muoz-doic caux jienv lomh nzoih bieqc hnyouv nyei dorngx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh yie haih porv duqv mengh, porv duqv nqaengc, yaac bun mienh muoz-doic duqv muangx haiz, duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, haih yungz duqv dauh dauh mienh nyei lingh wuonh sienx fim wuonv faaux. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh korv-lienh tengx zoux fin-saeng dorh yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi yie mbuo jiez gorn tov Ziouv caux dongh yiem. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hipv^lu Sou 13 zaang da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo maaih norm ziec-dorngh, yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh fu-sux Tin-Hungh wuov deix sai mienh maiv maaih leiz nyanc yiem mbuo nyei ziec-dorngh ziec nyei ga'naaiv. Naaiv norm dorngx duqv beiv dongh I^saa^laa^en Mienh yiem leiz-latc nyei ga'ndiev caux siang-liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Ih zanc Giduc Mienh maaih ziec-dorngh, mv baac naaiv nyungc ziec-dorngh se maiv zeiz nyanc singx hnaangx nyei leiz. Hnangv naaic maaih ziex dauh mienh bieqc hnyouv dorngc. Mbuo maiv maaih ziec-dorngh, domh zingh mangc duqv buatc nyei yiem naaiv norm baamh gen. Mv baac yiem wuov tin-dorngh se benx Tin-Hungh ceix en nyei weic, yaac benx siemv zuiz nyei weic. Ih zanc Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh ceix en bun mbuo yaac bun mbuo duqv njoux. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Jiu tong nyei jauv se maiv zeiz lomh nzoih juangc dieh nyanc hnaangx. Mbuo maaih zien-zien nyei jiu tong se dongh lomh nzoih gapv zunv hoqc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac dorh mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh, yaac bun mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc. Wuov norm ziangh hoc mbuo duqv caux Giduc Mienh maaih jiu tong, yaac maaih zien baengh orn weic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hipv^lu Sou 13 zaang 11 yiemc. Yiutai Mienh nyei domh sai mienh dorh saeng-kuv nyei nziaamv bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx weic fiqv zuiz. Mv baac saeng-kuv nyei se dorh cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv buov nzengc. Fiev naaiv buonv sou nyei mienh duqv gorngv taux ziec fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Giduc siev maengc daic se weic meih caux yie nyei zuiz, mienh muoz-doic aac. Weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, yaac baamz zuiz dorngc Tin-Hungh zeiz nyei fai? Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, weic bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih, dongh Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Yesu tengx mbuo fiqv zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Hipv^lu Sou 13 zaang 12 yiemc gorngv, Weic naaiv Yesu yaac yiem ga'nyiec ziqc zingh gaengh siouc kouv taux daic, weic longc ninh ganh nyei nziaamv nzaaux baeqc fingx cing-nzengc daaih. Weic naaiv Ziouv Yesu nyei nziaamv se maaih jaax-zinh weic nzaaux ninh nyei baeqc fingx cing-nzengc daaih. Maiv zeiz daan I^saa^laa^en Mienh hnangv, mv baac daan dauh dauh dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc. Weic naaiv se gorngv mbuo nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, Yesu nyei nziaamv ziouc nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih hiuv duqv meih se qiemx zuqc Ziouv Yesu, meih za'gengh qiemx zuqc ninh korv-lienh tengx meih nor, meih goiv hnyouv zipv ninh benx meih nyei Njoux Ziouv nor, Ziouv Yesu nyei nziaamv ziouc nzaaux nzengc meih nyei zuiz, ziouc fioux meih cing-nzengc daaih aqv. Meih oix duqv Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz fai? Se gorngv oix nor, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh se baengh fim yaac ziepc zuoqv nyei. Ging-Sou gorngv weic naaiv Yesu yiem ga'nyiec ziqc zingh gaengh siouc kouv taux daic, weic longc ninh ganh nyei nziaamv nzaaux nzengc baeqc fingx cing-nzengc daaih. Weic haaix diuc Giduc zuqc siouc kouv taux daic? Weic haaix diuc Yesu zuqc daic yiem ga'nyiec ziqc zingh? Oix zuqc yiem ga'nyiec ziqc zingh gaengh daic, se weic zuqc ninh zoux fiqv zuiz nyei ga'naaiv. Ziec weic fiqv zuiz nyei ga'naaiv oix zuqc dorh cuotv ga'nyiec zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Oix zuqc dorh cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv mingh, dorh cuotv ga'nyiec ziqc zingh fai ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv buov guangc, weic benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Yiutai Mienh oix zuqc longc saeng-kuv fai ziec nyei ga'naaiv, oix zuqc mingh wuov ga'nyiec ziqc ndopv-liuh buov guangc weic ziec bun Tin-Hungh. Ziouv Yesu longc ganh zoux ziec nyei ga'naaiv weic fiqv zuiz. Weic naaiv, ih jaax hnoi fai ih zanc, dongh Ziouv Yesu longc ninh ganh benx hnangv ziec nyei ga'naaiv fiqv lungh ndiev mienh nyei zuiz liuz, mbuo maiv zuqc longc saeng-kuv hnangv Yiutai Mienh, mv baac mbuo kungx kaux Ziouv Yesu nyei sin, Yesu nyei nziaamv, weic zuqc ninh diqv mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mienh muoz-doic, weic naaiv dauh dauh mienh dongh sienx ninh, kaux ninh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Hipv^lu Sou 13 zaang 13 yiemc wuov nyungc, bun mbuo cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv mingh caux ninh zuqc diev nyaiv. Wuov nyungc bun mbuo cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv mingh caux ninh zuqc diev nyaiv. Fiev naaiv zeiv fienx nyei mienh mbuox sienx Yesu nyei Hipv^lu Mienh gorngv, maiv zuqc aengx dorh ga'naaiv mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv buov ziec aqv. Naaiv deix jauv maiv lamh longc aqv. Tengx maiv duqv. Oix zuqc daaih lorz fai oix zuqc daaih kaux Yesu hnangv. Oix zuqc cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv mingh caux Yesu, caux ninh jiu tong, caux ninh zuqc diev nyaiv, bun Ziouv Yesu tengx meih ndaam nzengc meih nyei zuiz. Maiv zuqc dorh saeng-kuv mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv aengx buov ziec bun Tin-Hungh weic zuqc Yesu duqv zoux ziangx mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac oix zuqc cuotv mingh lorz ninh. Meih caux yie yaac oix zuqc cuotv mingh lorz Ziouv Yesu Giduc, cuotv naaiv norm baamh gen mingh lorz wuov dauh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo zuqc dingc hnyouv cuotv daaih lorz ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zien ginv cuotv daaih nyei eix leiz se ginv cuotv daaih weic bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Baulo gorngv Tin-Hungh ginv ninh cuotv daaih se weic kuv fienx. Gengh zien nor, Hipv^lu naaiv joux waac nyei eix leiz se jiex mingh nyei mienh. Apc^laa^ham duqv mbuox heuc Hipv^lu Mienh, weic zuqc ninh duqv jiex ziqc Yu^fe^ditc Ndaaih mingh. Ninh jiex mingh wuov ziqc Yu^fe^ditc Ndaaih. Naaiv biux mengh gorngv ninh nyei loz-maengc jiex mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh duqv jiex koiv-siqv, aengx duqv maaih siang-maengc zeiz nyei fai? Nqa'haav ninh mbuo aengx jiex Jor^ndaen Ndaaih duqv zipv duqv bieqc taux Tin-Hungh laengz nyei deic-bung, se Kaa^naa^an Deic-Bung. Yiem naaiv norm baamh gen mbuo nyei maengc yaac haih buangh jiex hnangv naaiv nyei. Mbuo oix zuqc cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv mingh caux ninh zuqc diev nyaiv. Sienx Yesu nyei Hipv^lu Mienh maiv oix guangc loz-jauv fai loz-leiz. Taux ih jaax hnoi maaih ziex dauh mienh kungx bieqc taux leiz-baaix dorngh. Maaih ziex dauh daaih taux leiz-baaix dorngh, yaac laaic gorngv ninh mbuo duqv njoux mi'aqv. Ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo guangc loz-leiz liuz daaih gan Siang-Leiz, se Giduc hnangv. Mv baac gengh zien nor, ninh mbuo za'gengh oix zuqc daaih zipv yaac sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Gengh daaih lorz Yesu oix zuqc gengh zoix yungz daaih, gengh koi hnyouv fai zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv za'gengh benx zien duqv njoux nyei mienh aqv. Dongh mbuo laengz nyiemc mbuo nyei zuiz, zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, fai dongh mbuo gorngv zoix yungz daaih nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv mingh caux Ziouv Yesu jiu tong. Oix zuqc daaih lorz yaac sienx kaux zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv se longc jienv haic bun taux dauh dauh mienh muoz-doic. Hipv^lu Sou 13 zaang 14 yiemc gorngv, weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo maiv maaih yietc liuz wuonv nyei zingh, mv baac mbuo lorz nqa'haav hingv oix daaih wuov norm zingh. Mienh muoz-doic aac, naaiv aengx benx yietc nzunc dongh fiev naaiv buonv sou nyei mienh duqv mbuox mbuo gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen se benx maiv wuonv nyei dorngx, fai maiv maaih wuonv nyei dorngx. Meih sienx nyei fai? Mbuo yiem naaiv baamh gen se maiv zeiz wuonv nyei zingh, maiv zeiz dongh yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo yiem nyei dorngx se yietc liuz yiem guangc tin-dorngh. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo funx jienv maaih lamh hnamv yiem tin-dorngh. Funx jienv Ziouv Yesu aengx njiec daaih zipv sienx ninh nyei mienh, funx gorngv maaih hnoi mbuo oix nzuonx guangc tin-dorngh. Maiv zeiz mbuo yiem naaiv baamh gen yietc liuz. Weic naaiv mbuo yiem baamh gen se haaix nor dangh baav hnangv, mienh muoz-doic. Jiex mingh 15 yiemc, yiem Hipv^lu Sou 13 zaang 15 yiemc jiez gorn mingh nor, mbuo gorngv taux Giduc mienh nyei maengc yiem lingh wuonh wuov bung. Hipv^lu 13 zaang 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnangv naaic mbuo oix zuqc kaux Yesu zanc-zanc longc ceng Tin-Hungh nyei waac weic zoux ziec nyei ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Naaiv se longc mbuo nyei nzuih nyiemc ninh nyei mbuox wuov deix waac. Ih zanc sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv zoux sai mienh, yaac haih maaih leiz dorh ga'naaiv fongc horc bun Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Giduc mienh maaih biei nyungc fongc horc nyei ga'naaiv. Mbuo dauh dauh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv leiz benx sai mienh, eix leiz duqv haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai Giduc mienh maaih biei nyungc fongc horc nyei ga'naaiv. Da'yietv se fongc horc ganh nyei maengc. Mbuo mangc Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc. Maaih mienh hnangv naaiv nor gorngv, se gorngv haaix dauh zien-zien fongc horc maengc bun Tin-Hungh nor, fongc horc ganh nyungc nyei jauv se maiv aqc aqv. Eix leiz se gorngv meih fongc horc maengc bun Tin-Hungh liuz, meih hungh hec haih fongc horc meih nyei zinh nyaanh bun Tin-Hungh, haih fongc horc meih maaih nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh longc, weic zuqc mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh mi'aqv. Da'nyeic nyungc fongc horc se fongc horc zinh nyaanh. Mangc da'nyeic Ko^lin^to da'betv zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc. Naaiv se Giduc mienh nyei da'nyeic nyungc fongc horc se zinh nyaanh. Da'faam nyungc fongc horc se longc ceng Tin-Hungh nyei waac weic zoux ziec nyei ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Naaiv se longc mbuo nyei nzuih nyiemc ninh mbuo wuov deix waac. Yiem mbuo nyei nzuih nyiemc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh benx ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Nqa'haav fai da'feix nyungc fongc horc nyei ga'naaiv se haih zoux kuv sic nyei jauv. Zoux kuv sic nyei jauv se benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Hnangv Hipv^lu Sou 13 zaang 16 yiemc gorngv, Maiv dungx la'kuqv zoux kuv sic, laanh yaac tengx laanh. Naaiv deix sic ziouc benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh horpc hnyouv ni. Mienh muoz-doic, maiv dungx la'kuqv zoux kuv sic. Tin-Hungh mbuox mbuo zoux kuv sic. Mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh maiv zuqc zoux kuv sic. Maaih ziex dauh bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo maiv zuqc zoux kuv sic weic zuqc mbuo duqv Tin-Hungh nyei en. Zeiz nyei, mbuo duqv njoux maiv zuqc longc kuv sic tengx njoux mbuo. Mbuo maiv zeiz kaux kuv sic weic njoux mbuo, zeiz nyei fai? Mbuo njoux mbuo naaic se mbuo sienx Yesu, mbuo kaux Ziouv Yesu duqv njoux. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux kuv sic weic haaix diuc? Weic zoux kuv sic naaic benx hnangv fongc horc ziec nyei ga'naaiv. Mienh muoz-doic aac, meih haih fongc horc ziec bun Tin-Hungh duqv nyei se gorngv meih zoux kuv sic bun Tin-Hungh. Mbuo fongc horc ziec bun Tin-Hungh maiv zeiz longc zinh nyaanh nduqc nyungc hnangv. Weic zuqc mienh jomc mienh maiv maaih nyaanh, mv baac haih zoux kuv sic duqv nyei maiv zeiz. Mbuo maiv maaih nyaanh, mbuo yaac haih fongc horc ziec bun Tin-Hungh duqv, weic zuqc mbuo zoux kuv sic ni. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, maiv dungx la'kuqv zoux kuv sic, laanh yaac tengx laanh. Naaiv deix sic ziouc benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou Hipv^lu Sou 13 zaang 16 yiemc gorngv, naaiv deix sic, zoux kuv sic ziouc benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Mienh muoz-doic, naaiv se zoux kuv sic, naaiv se fongc horc ziec nyei ga'naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc zoux kuv sic. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux naaiv norm dorngx nor, sienx Tin-Hungh nyei mienh gauh horpc zuqc zoux kuv sic gauh camv dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo cingx daaih maaih ziex dauh mienh dongh hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo maaih liepc gorn weic tengx fu'jueiv ndortv naanc. Liepc gorn ziex norm ndau wuov mbuo heuc มูลนิธิ fai mbuo heuc gorn daaih tengx fu'jueiv, tengx mienh jomc mienh fai fongc horc nyaanh mingh tengx dangh donx mienh, dongh ninh mbuo kouv ga'naanh. Maaih ziex dauh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux kuv sic se benx hnangv ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv ninh mbuo maaih buonc dengv zoux kuv sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, dongh meih dorh ga'naaiv mingh bun taux butv-baengc nyei mienh wuov zanc, naaiv se benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Dongh yie, Maggie fin-saeng gorngv, dongh ninh butv-baengc kouv nyei ziangh hoc, maaih ziex dauh butv-baengc gauh hniev jiex ninh, duqv fiev fienx daaih orn ninh nyei hnyouv. Naaiv yaac benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Se gorngv Giduc mienh kungx sienx hnangv mv baac maiv duqv zoux cuotv, naaiv nor se maiv lamh longc zeiz nyei fai? Giduc yiem tin-dorngh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, mv baac ninh paaiv Singx Lingh daaih caux mbuo yiem, bun mbuo haih yangh gan jienv Ziouv mingh, bun mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, bun mbuo haih zoux kuv sic weic benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac horpc hnyouv mbuo zoux nyei kuv sic. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux kuv sic maiv zeiz weic njoux meih fai njoux mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zeiz dongh norm eix leiz. Mv baac mbuo zoux kuv sic se benx hnangv fongc horc ziec nyei ga'naaiv, dongh Tin-Hungh a'hneiv. Ninh maiv zeiz tengx mbuo duqv njoux. Weic naaiv duqv njoux se kaux Yesu nyei mbuox, Yesu nyei sin, Yesu nyei nziaamv. Duqv njoux liuz nyei mienh horpc zuqc zoux kuv sic weic benx fongc horc ziec nyei ga'naaiv. Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc gorngv, Oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei gong mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx ninh mbuo weic bun ninh mbuo njien-youh nyei zoux ninh mbuo nyei gong. Maiv zeiz aqv. Ninh mbuo nzauh naaiv yaac maiv tengx haaix nyungc meih mbuo. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo hnamv taux yiem 17 naaiv yiemc, se gorngv meih nyei fin-saeng ei jienv Ging-Sou njaaux meih nor, meih oix zuqc haaix nor muangx, yaac oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv fin-saeng ei jienv Ging-Sou njaaux, meih oix zuqc ei jienv zoux. Maiv duqv haiz jiex Ging-Sou nyei waac, zungv corc gauh longx jiex muangx liuz mv baac maiv ei jienv zoux. Hipv^lu Sou 13 zaang 18 yiemc, Tov tengx yie mbuo daux gaux. Yie mbuo hiuv dingc yie mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, zanc-zanc kungx oix zoux horpc nyei jauv hnangv. Tov tengx yie mbuo daux gaux zeiz nyei, zipv fienx nyei mienh hiuv duqv fiev naaiv buonv sou nyei mienh. Yie yaac sienx gorngv se benx Baulo. Yie mbuo hiuv dingc yie mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, zanc-zanc kungx oix zoux horpc nyei jauv hnangv. Maaih hnyouv cing-nzengc nyei mienh haih duqv baengh orn nyei bueix m'njormh, se dongh duqv ei jienv zien leiz zoux nyei mienh. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'luoqc mingh taux da'cietv yiemc gorngv, Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz zoux. Mv baac se gorngv mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor, mbuo ziouc laanh caux laanh jiu tong. Ninh nyei Dorn, Yesu, nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Hipv^lu Sou 13 zaang 19 yiemc, Yie yaac qaqv tov meih mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh bun yie siepv-siepv nyei haih nzuonx meih mbuo naaic. Naaiv joux waac zoux bun yie sienx dingc gorngv, fiev naaiv zeiv fienx nyei mienh se Baulo aqv. Zeiz nyei, yiem naaiv deix ziangh hoc ninh zuqc wuonx jienv loh nyei. Ninh yaac gorngv mbuox sienx Yesu nyei Hipv^lu Mienh tov meih mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh bun ninh siepv-siepv nyei haih nzuonx meih mbuo naaic. Ninh ganh yaac zoux Hipv^lu Mienh. Yiem 20 yiemc taux 21 yiemc, naaiv se benx ceng Ziouv nyei waac caux tov Ziouv ceix fuqv nyei waac. Mienh muoz-doic, mbuo haih zanc-zanc longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac daux gaux ceix fuqv fai tov Ziouv Tin-Hungh duqv nyei. Yie ganh yaac zanc-zanc longc naaiv deix waac. Hipv^lu 13 zaang 20 taux 21 Ging-Sou gorngv, Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh, dongh mbuo nyei Ziouv Yesu daic mingh bun ninh nangh daaih wuov dauh, bun meih mbuo duqv nyungc-nyungc longx weic ei jienv ninh nyei eix zoux. Yaac tov Tin-Hungh longc Yesu Giduc yiem mbuo gu'nyuoz, bun mbuo zoux nyungc-nyungc horpc ninh nyei hnyouv. Yesu Giduc longc ninh nyei nziaamv liepc jiez yietc liuz yiem nyei ngaengc waac, yaac zoux goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv. Mbuo oix zuqc yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv mbuo haih longc daux gaux tov Tin-Hungh weic ganh dauh nyei maengc, fai haih daux gaux tov Tin-Hungh weic mbuo ganh. Taux setv mueiz waac yiem nqa'haav laai, Ziouv Yesu zoux goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv. Yiem Singx Nzung Sou 23 zaang gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yo^han Sou da'ziepc zaang 11 yiemc, Yesu ganh gorngv, ninh ganh gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Mienh muoz-doic aac, goux ba'gi yungh longx wuov dauh se haaix dauh? Se dongh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc wuov dauh. Naaic se Ziouv Yesu. Yiem Singx Nzung Sou 23 zaang da'nyeic yiemc gorngv, Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie yiem wuom sienc nyei ndoqv hlen. Yiem da'yietv Bide da'hmz zaang da'feix yiemc, taux Giduc, dongh goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv, daaih wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv maiv haih mitc nyei njang-laangc ningv. Goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, nyunc weic ninh ganh nyei ba'gi yungh siev maengc daic. Ih zanc ninh zoux goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Naaic se gorngv taux Ziouv Yesu. Maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv Yesu dongh goux mbuo, dongh benx ninh nyei baeqc fingx fai benx ninh ba'gi yungh. Maaih hnoi Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih zipv sienx ninh nyei mienh. Ninh maiv oix bun yietc dauh ninh nyei ba'gi yungh dingx laaih. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix bun meih duqv njoux. Tin-Hungh maiv oix bun dauh dauh mienh muoz dongh muangx naaiv deix kuv fienx, fai dongh muangx naaiv porv mengh Ging-Sou nyei dauh dauh dingx laaih. Tin-Hungh oix bun meih dauh dauh ih zanc dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh duqv njoux. Yesu Giduc longc ninh nyei nziaamv liepc jiez yietc liuz yiem nyei ngaengc waac, bun mbuo duqv nyungc-nyungc longx weic ei jienv ninh nyei eix zoux. Mienh muoz-doic aac, naaiv benx Hipv^lu Sou nyei mouz deic. Mbuo yaac haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo yaac duqv haiz jiex nyei gorngv, bun mbuo duqv nyungc-nyungc longx weic ei jienv ninh nyei eix zoux. Naaiv nyei eix leiz se bun mbuo ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh, yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Maaih ziex dauh Giduc mienh sienx daaih lauh haic aqv, mv baac corc maiv haih hlo faaux. Weic naaiv Hipv^lu Sou oix tengx ninh mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, haih ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Mienh muoz-doic aac, meih ni sienx Tin-Hungh daaih ndongc haaix lauh? Mbuo duqv hlo faaux yiem sienx fim nyei fai? Naaiv zeiv fienx se benx sic-jeiv nyei kuinx ninh mbuo, weic zuqc ninh gorngv ninh fiev naaiv zeiv fienx se maiv nangc ndaauv. Weic yie nor, yie funx gorngv ndaauv nyei, mv baac se weic kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Weic ninh nyei naamh nyouz nor, haaix nyungc gauh longc jienv jiex? Se dongh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux yaac tov Tin-Hungh longc Yesu Giduc yiem mbuo gu'nyuoz, bun mbuo zoux nyungc-nyungc horpc ninh nyei hnyouv. Yesu Giduc longc ninh nyei nziaamv liepc jiez yietc liuz yiem nyei ngaengc waac, yaac zoux goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv. Mbuo oix zuqc yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Hipv^lu Sou 13 zaang 22 mingh taux 23 Ging-Sou gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie tov meih mbuo muangx longx yie kuinx meih mbuo naaiv deix waac, weic zuqc yie fiev bun meih mbuo naaiv deix fienx se maiv nangc ndaauv. 23 yiemc. Yie oix meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei youz, Ti^mo^tai, duqv bungx cuotv loh daaih aqv. Se gorngv ninh taux siepv nor, ninh haih caux yie mingh mangc meih mbuo. Aengx maaih nzunc naaiv joux waac haiz hnangv Baulo gorngv nyei waac nor. Zeiz nyei, Ti^mo^tai yaac zuqc wuonx jienv loh nyei, mv baac ih zanc duqv bungx cuotv daaih aqv. Nziex yie haih gorngv dorngc nyei mv bei. Dongh yie gorngv fiev naaiv zeiv fienx nyei mienh se Baulo, mv baac gauh longc jienv jiex se Singx Lingh ganh dorh mienh fiev cuotv daaih. Gauh longc jienv jiex se Singx Lingh ganh dorh mienh fiev daaih. 24 yiemc. Mbuox meih mbuo nyei zuangx bieiv zeiv caux Tin-Hungh nyei mienh yietc zungv. Yie mbuo jangx taux ninh mbuo. Yiem I^taa^li daaih nyei gorx-youz yaac jangx taux meih mbuo. Fiev fienx nyei mienh yiem I^taa^li, Baulo yaac fih hnangv nyei yiem naaic. Setv mueiz nyei waac se ceng Ziouv yaac tov Ziouv ceix fuqv. Setv mueiz se ceng Ziouv yaac tov Ziouv ceix fuqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie yaac oix longc naaiv joux waac benx setv mueiz nyei waac. Yie yaac oix tov Tin-Hungh tengx benx setv mueiz nyei waac, ei jienv Ging-Sou benx setv mueiz nyei waac, yiem dongh mbuo hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Naaiv buonv Hipv^lu Sou, yiem Hipv^lu 13 zaang 25 yiemc, dongh benx setv mueiz nyei Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv, Tov Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo zuangx mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo hoqc hiuv taux setv mueiz nyei naaiv buonv Hipv^lu Sou, yaac fih hnangv nyei oix setv mueiz hnangv naaiv gorngv, Tov Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo zuangx mienh, dongh jorm hnyouv nyei muangx caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv Hipv^lu Sou, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ging-Sou nyei waac, yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv nyei hoqc hiuv naaiv buonv Hipv^lu Sou taux setv mueiz yiem ih hnoi. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Ndaangc mbuo oix dingh jiex, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex nyei Ziouv, dongh yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz, gorx-youz dorc nziex, dongh ninh mbuo jorm hnyouv muangx naaiv deix porv mengh Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei maengc, bun ninh mbuo cuotv daaih lorz Tin-Hungh, kaux Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, dongh tengx yie mbuo duqv nitv fatv meih. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv korv-lienh njoux yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo oix dingh jiex. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh, bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac duqv zoux ziangx yiem dauh dauh mienh nyei maengc, dongh ninh mbuo duqv muangx haiz yaac a'hneiv ei jienv zoux nyei mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv Hipv^lu Sou daaih camv nzunc ih zanc benx nqa'haav laai mbuo duqv hoqc ziangx. Weic naaiv tov Ziouv ceix fuqv dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex liuz mbuo aengx manc-manc hoqc ganh buonv Ging-Sou orqc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.